cuesta $7. Se puede usar igual en R, si no, si en 4 días. Se puede usar. Ya. Si la máquina no viene con puro pistón, es opcional que usted le pueda poner una... Después la válvula de expansión. Hay mucho que es el cliente, la quiero con válvula de expansión. Después compra la unidad en el pistón y compra la válvula de expansión. Se la pone. Que se atornillan igual. Como esta lleva pistón, porque no tiene donde entra la tuerca. Entonces adentro tiene esta lleva válvula de expansión. Ok, ya que acabó el que está en ceros, el siguiente paso es cerrar la válvula esta, la llave, la agarramos. ¿Okay? Luego voy a cerrar esta, la donde entra el refrigerante. ¿Okay? Y la voy a poner hasta purga. Y luego lo pongo en purga. Esta sube. Tengo que bajar, vuelvo a bajar. Lo que está haciendo la máquina es sacar el refrigerante que ella almacena para enfriarse. Lo saca y lo va a mandar al tanque. Ya que está en cero, yo voy a cerrar el tanque. Y luego apago la máquina. Porque si primero apago la máquina y cierro el tanque, la presión se regresa. Ahí ya le sacó todo. Ahí la máquina ya está vacía. Ahorita ya podemos cortar la línea, hacer lo que nosotros queramos con el niño. No tiene refrigerante. El refrigerante está ahí. ¿Y qué le marca ahí? Por ceros. Están ceros ya. Ya Esa es la presión. el líquido y el vapor. Ya no tengo nada de presión en la máquina. Sí, ahí la máquina está en vacío ya. Está en vacío. Okay. Ahora lo que vamos a hacer, vamos a instalar esta máquina